abitung along ne kethe tin alam kaningje alam do. Atheke ladak netum APHLC ahin pen netum pudunji abangke dak Dolamara bojar along alangtum keklem chokche, lake chokche. Lapusi ladak Dolamara bojar angbong ok tame kethu ke-ui, han kethu lapen ke kaletera lahai seta itum theklonglo. Lapusi labangke netum APHLC ahin pen kechokche pusi netum paklangdunlo. Lapen hini abangke chek kejor, chek kejor ta alangtum kopiloma chek kechojor atum ta kopiloma a-tax abang ong-ong chot. Atheke ha forest pen, ha bojar committee pen, lapusonsi la phokep throkkep achek si chethak-et amat nonke chek ta netum ador avedetlo. Lasi labangso abang netum APHLC ahin pen kachiningri abangke, labangso chek abangke netum ador aphrang ateng asong thak kachelong thotji aphansi netum APHLC pen kachiningrilo. Lam lam. Si ako ilitum Karbi hijan si eviction chikuri si ladak chiru charnap ne. Sitame eviction chikuri nai pusitame lason kali, aphrang pen si latum aphan tirek dam nai, hadak kedo adim hem kim pidam nai, kejun alang hadak thik pidam nai, lapen ke hadak tovar thik pidam nai, pen la non eviction adim abangke aphrang ta eviction ladak ke adim mat biong pusi kipu adim lo, ke office kebiji adim sitame dak kopisi ako non ladak thotsi ako kebidam thu. Labang Tuliram Ronghang matha dam-etlo te hadak arat aphan kelang un-e ajoine lo. Lasi netum APHLC pen ke jasemet kejong nangji abangke non amat laso eviction adim sitame alangtum jongsi dak pen eviction vekji, tharle vekji pote idon don aphan lakh ingkoi koi pinangpo pusi netum APHLC atum abangke jongdunlo, ba pudunlo, ba chiningridunlo, lahai keduk kesung arat aphan. Kopi pulo ma pute ili Karbi athe. Dak Ronghang ta dopo, Teron ta dopo, Karbi kur pho kedo adim lo hadak. Pi pu Tuliram Ronghang alangli Karbi akhei aphan chitengne det ma. Alangli ASDC aphansi kejong da. ASDC adin akai ke chichok chitheng ta ho, ajat ta ho, chokche ta ho, don rap chingri longle ta ho. Non abangke halaso ASDC ahut abangke komane rong leader atum si klem chole. Non alangli ke CEM pen masi jaha. Labangke netum APHLC pen sitame jasemet chiningridun abangke alangli ahin pen sitame amethang Karbi arat aphan chinghon chijinso dora la eviction adim sitame alangli un-an kecherap dam nangji lapen non Angtong Ingti Kathar aphan sitame alangli ahin pen sitame kepalo daprangji aphansi alangli Team Karbi Anglong pen sitame alangli la police army atum ta chingki chingvai pensi nangpalo daprangji aphansi netum Duarbagori APHLC pen sitame chiningridunlo, lapen All Karbi Anglong APHLC ahin pen sitame chiningridunlo. Lasi neli kejong dam abangke lahenlo, lasi party pathe nangne, lake ilitum khei si pathe nangji, lapen ilitum khei jongsi kechingthurlo pute, longri ta chingthurlo, longri si chingthurlo pute, ilitum Karbi Anglong sitame kechingthurlo pute neli jong dam. Lasi neli lam ke ningje-olo, lam si tang polo, pardon. Anta neli Karbi arat do-an aphan ta chiningrilo. Neli ke kopima thangta chinine, nelitum ke rong aso chadi. Sitame nelitum ta bang ekethan atum an, ma bang ekethan an ta chinidun longbom, thekdun longbomsi emethang amat ta kachephere, kachetherak, kangjinso ta dolo. Lasi jasemet ke ilitum Karbi khei aphan kachinghon nangji koson ma, aning vang ta ilitum theklongbomlo. Lasi BJP a-party atum aphan sitame, asongjapo, asongjapi atum aphan sitame, nanglitum aphan ta choningri lethotlo, choningri parhumlo nanglitum aphan ta. Lasi non ilitum khei angbong aphan le, khei aphan le ilitum bisi kachinghon, kachingjinso nangji alam abangke ilitum kan tin ta lali chematha hur nang pusi nangchoningri-iklo nanglitum kadokave Karbi solangdo arat atum aphan ta. Lasi non jasemet ke ilitum asar Angtong Ingti Kathar alangli kosonsi Karbi akhei reng nangji ma, kosonsi Karbi akhei aphan chinghon nangji ma pu ilitum aphan ikethan, itum kadokave ta chinidun hurlo. Lasi alangli thangnat api adai avepin lapen apar avepin alangliphan labangso ahem kangsam kebeng lapen alangliphan kenep ke ilitum ko-an lo ma ining duk. Lasi nelitum APHLC hoi pen ta nangkachoningrilo, kadokave BJP a-party hoi atum aphan kadokave Karbi solangdo arat atum aphan anta kepejokji aphan le ilitum kadokave ta cherapdun nang pusi nangchiningri-iklo. Kopima ilitum ke Karbi akhei ke aphrang phrang ta lapusi dambom vangbomlo. A-ruling party ason ason, a-Congress ahut punon, ba non BJP ahut punon, ilitum pahai enbomlo, dunbomlo, chisongdunbomlo. Sitame non abangke ilitum abangke emethang ahem thiku pen sitame akeduk akesung vangbomlo, korte atum, pi phurun po phurun atum neli nangchiningrilo. Lasi neli ason ason alam ke than thekthe, jasemet ke lasi ining duk meme alam. Ilitum Karbi akhei aphan kopusi kachirappo ma, kachinghonpo ma, kachingjinsopo ma, labangsi ilitum chinghonlo nang pusi nanglitum aphan nangchiningrilo. Si ason ason alam ta than thekthe lasi anverlo. Abitung along neli lam ningjedun ke, thang thekthe thang chinine sita party do-an a-party atum asongja atum sita isipet dora chinghon nangpo, chingjinso nangpo. Alangli ingtong ingti, alangli keklem kedam, mesen ajoine pen kepasung kepaduk ajok, lahai kepajokji aphan si neli thang thekthe thang chinine ta neli kaningjedunlo. Ne nangchiningridunlo. Rok thang thekthe thang chinine ta neli lapu-an ta chiningridunlo. To. BJP asongjapo atum ma party hoi atum sita khei kachinghonji aphan pithe nangpo, party lapu lapu chipupe ra ili khei kachinghon aphan le pithe nangpo. Chiningridunlo.